Dêga sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram ƀĕ hmâo uêñ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Bắt đầu trực tiếp. Ƀuh bình luận. Ƀuh bình luận. Brơi, brơi. Anai kơ abih bang met wa, ană tring mông anai kơ mơi dua, anai sang mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê. Anai ñu sui yơh ta hmâo pơ pơ, anai. Sui tơm lĕ. Blan lĕ lui đĭ prŏ, YouTube lĕ. Tŏ mơ̆ng anŭn biă hmâo thŭn yơh. Thŭn lĕ? Thŭn lĕ, sui lĕ. Pơ yua hiư̆m pă lĕ, tơ im pơdơi hĭ ƀu hmâo prŏ hă, kun prŏ hă. Yua dah, tơlơi anŭn bruă anŭn, anŭn ta ngă anŭn hiam yơh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, ta kiăng arăng thâo, laih anŭn ayŏng adơi ta ƀuh rơđah. Samơ̆ yua dah anŭn kiăng tui sang anŏ, tơlơi pă kâo dŏ anai jing tơnap tap. Kâo khăp biă mă yơh kơ bruă anŭn, ƀiădah kơ samơ̆ yua kơ hmâo mơnơ̆ng tơlơi čem rông sang anŏ. Yơh. Yua anŭn anŭn jing kâo pơdơi hĭ ƀơi bruă anŭn. Pơ anŭn ră anai ta ƀuh lu kơ tơlơi tơnap ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn tui ƀuh thŭn 2023 anai anŭn lu mă arăng rai pơ Thái anai hiư̆m pă ih mĭn. Anai ñu. Ană ƀôn sang ta Việt Nam dih anai. Tui anŭn kâo mĭn lăng anŭn hmâo mơ̆n, yua kơ tơlơi abih bang ayŏng adơi ta mơ̆ng čar, anih čar Việt Nam dih, lĕ truh pơ anai. Yua dah anŭn tui pơ ƀôn lan dih ta ƀuh tui kơnuk kơna. Cộng sản ñu kơtư̆ juă ană ƀôn sang ta, ngă sat amăng kơ tơlơi đaŏ, laih ngă sat amăng bruă ngă djăp mơta, hmâo tê thu abih, laih hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn yơh ñu mơ̆ hing tơlơi pơ anai dơ̆ng anŭn ayŏng adơi tơlơi đa ƀu thâo hluh ôh. Ñu sol. Laih anŭn, rơwe anŭn tơlơi kiăng kơ ayŏng adơi rai truh pơ čar anai laih anŭn đơđa hmâo mơ̆n. Tui tơlơi anŭn kĕ čơlian đơđa ayŏng adơi pha sa prăk dua prăk. Samơ̆ kâo mĭn lăng ă, tơlơi đuaĭ anai ƀu hmâo lĕ hơưh ôh, tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆n. Ƀiădah kơ ta pap ñe anŭn, huĭ đơđa ayŏng adơi ñu ƀu thâo ôh tơlơi ruă ruê. Laih ƀu thâo ôh. Kăn ƀơi anŭn anăp arăng dŏ duah sem ta. Anŭn yơh ta jing tơnap ƀơi anŭn. Jing kâo lah lĕ pơrơđah yơh, anŭn ta pap ñe. Abih bang tơdah lĕ tơpul ta nơ̆ng ngă hmua anŭn. Ta thâo krăn hmua ta sĭt laih anŭn, ta čoh anŭn hlâo adơi ñu hmâo yơh. Pơdơi hmâo yơh kơtor kơ ta. Tơdah ta nơ̆ng ngă bruă Yuan anŭn, nơ̆ng ngă bruă anŭn anŭn pơdơi kơtor kơ ta mơ̆. Pơdơi kơtor kơ arăng đôč. Yơh lah. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta rai pơ čar Thái anai anŭn, jing kâo kăn pơkah lĕ mơ̆, ƀiădah kâo kăn lĕ lĕ mơ̆, ƀing ih ƀu dưi rai. Ƀiădah tơlơi anŭn ta ngă sat kơ abih bang ană mơnuih. Samơ̆ khă ta mưn glaĭ kơ ta pô, ta huĭ ta ƀu dưi găn ôh kơ tơlơi pơiă, ƀiădah tơlơi tơnap. Anŭn yơh ta huĭ. Tui anŭn. Bruă sa gơ̆ ta lĕ anŭn ta hmâo mơ̆n ta lĕ kơ ană ƀôn sang ta anŭn ta lĕ. Ơ, ƀing ih rai wĕ kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Ta mơi lĕ gih rai, ƀu anăm rai ôh anŭn kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Samơ̆ anŭn mơi kiăng pơtă met wa, dŏ mơi kơ anai sang mơi anai kiăng pơtă pơtă ih, hăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Tơdah pă ih nao pă ih dŏ ih khŏm thâo krăn kơ bruă ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta đuaĭ yua kơ arăng kiăng kơ nao pơ Mi, ƀu djơ̆ ih đuaĭ yua kiăng pơdrŏng, đuaĭ yua kiăng kơ mơak. Yua dah rơnŭk ta anai ta ƀuh, ih lu đuaĭ, ta lĕ kiăng kơ nao Mi đôč. Tăp năng hmâo găn tơlơi kơnap ôh. Anŭn yơh ră anai arăng bưp UN tơña kơ ta, ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ kơ ta lĕ kơ mông anŭn ta tah tai. Mông anŭn ta lĕ arăng anŭn rơkâo lah. Mơ̆ rĭ mă lư lah. Mơ̆ lĕ kơ anai mă nguyet, nguyet lah. Ƀôdah mơ̆ mă mĭ na lah hiăp, ih Thanh yơh hiăp yơh. Anŭn yơh mơi đuaĭ anŭn djơ̆ ôh. Mơi mơ̆ hiăp pơgô̆ kơ pô hlơi ôh. Samơ̆ mơi kiăng tơ ih đuaĭ lĕ, ih thâo krăn. Dah arăng ngă sat kih kah ih đuaĭ. Arăng anăm hmâo ngă sat anăm đuaĭ ôh. Mrô sa anŭn. Mrô dua dơ̆ng lĕ ih thâo krăn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang lŏn ala plơi pla ta hiư̆m pă kih kiăng. Tơlơi djru ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ kih đuaĭ čar Thái, ƀôdah čar Mi ôh ngă bruă đĭ čar. Dŏ plơi pla kiăng đĭ čar mơ̆n. kiăng khŏm thâo mă tơlơi sat Yuan mă lŏn ala. Djơ̆ laih. Anŭn yơh tơlơi kiăng ră anai, wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa. Hmâo ƀing pă tlê, hmâo ƀing pă plơi, hmâo ƀing pă ngao. Jing bruă yơh, tơpă lŏn boh sang anŭn. Kơ boh sang ñu hmâo kai ñan ñu, hmâo pă măng, hmâo pă lăm anai yơh. Djơ̆. Anŭn kah arăng thâo mă bruă mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Yua dah ră anai lu plơi pla ƀing mĕt wa khua mơdôn dŏ čar ngao dih. Ñu lĕ pơtlah lu tơpul anai yua mơ̆ng pơ Thái anai ñu lĕ. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai? Tui kâo ƀuh anŭn, mrô sa anŭn, yua kơ ta tơlơi hrup sang anŏ amĭ ama ih. Tui ƀing ayŏng adơi yơh, čar Mi yơh. Yua kơ ñu jing amĭ, jing ama yơh, tui ƀing ih mĕt wa. Ƀiădah ayŏng adơi yơh. Dah ƀing ih dŏ truh kơ čar rơngiao, tač rơngiao, čar Mi. Abih bang bruă tơdah lĕ mă ƀing ih nao rơbat hrŏm ƀing Mi, ƀiădah ƀing Prăng, ƀiădah anăp djăp anih čar khăp kơ ƀing ta. Ƀing ih rơbat. Laih ih thâo bruă pơ dih. Dah ană ƀôn sang plơi pla ƀing ta dŏ pơ anai. Tơdah ñu pơčut, ƀiădah ñu pơsao nao ƀing ih pơ dih, kiăng hil pơ anai, ƀiădah hil pơ dih. Yua ƀing ih yơh xem xét. Yuan lĕ xem xét ƀing ih lăng, kơtuai lăng, pơñen. Laih kơ bruă ñu ngă, djơ̆ mơ̆n hă. Ta anăm ngă mŭñ hil, laih tañ gŏt ôh. Djơ̆ yơh. Laih anŭn kăn tañ đet lĕ mơ̆n. Yua kơ blung hlâo ta jing ama, mrô dua ta hmâo Ơi Adai. Mrô tlâo ta jing, ta lĕ kơnuk kơna anŭn. Ta čŭp jing. Ta khŏm hmâo tơlơi khăp yơh. Ta anăm lĕ ôh. Kâo anai anŭn kâo ƀu thâo ôh, yua dah ñu tui kâo anŭn kâo khăp kơ ñu. Yua dah ñu ƀu tui kâo, kâo ƀu kiăng khăp ôh kơ ñu. Tơdah ta ngă tui anŭn anŭn jing ta dŏ pơ akŏ anŭn abih bang pơtlon anŭn ñu tui yơh. Anŭn yơh kâo hiăp nao kơ tŭ kơ ƀing ih pơ dih kâo lĕ ôh pô anai ñu sat pơmă lah. Anai pô anai ñu ƀu klă lah. Ƀing ih pha rai prăk kâo, pha rai mah kâo. Djru rai kâo, yua kâo lĕ brơi ƀing ih. Bruă anŭn tơdah ih dlăm rai prăk pô kăn dơ̆ng ăt ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Anŭn ih abih bang bruă ta anŭn yơh găn hĭ tơlơi bruă ngă ƀing ta, laih anŭn tơlơi pơkhăp ƀing ta. Anŭn kiăng abih bang ayŏng adơi kơnung djuai, plơi pla ƀing ta, tơdah ta ngă bruă ta sa pran, sa jua, yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ăt hmâo lĕ mơ̆n. Ñu lĕ tơdah tơlơi đaŏ ih prŏng ñu lĕ. Dơr hăng čư̆ ƀiădah ñu tar ƀar lŏn tơnah, samơ̆ ƀiădah ih hmâo ôh sa boh tơlơi khăp. Jing tơlơi đaŏ anŭn đôč đač yơh. Anai kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ta kiăng pơjing, ta jing sa čô khua. Tơdah ta kiăng pơjing, ta jing sa čô pô mă bruă. Blung hlâo ta khŏm ngă tơlơi khăp. Wơ̆t kơ ƀing ayăt ta, ăt ta khăp mơ̆n. Yua kơ ta khăp kơ ayăt ta. Tơdah ih hil kơ ñu mơ̆ng ih či mă tơlơi soh ñu, ih ƀu hmâo mă ôh tơlơi soh ñu. Ih khŏm khăp yơh, khăp yơh kơ ayăt ih anŭn. Laih anŭn ih dŏ hrŏm ñu hơget tơlơi soh ñu ih thâo. Yuan ñu lĕ tơ anai ñu lĕ. Anh muốn bắt cọp ñu lĕ, anh phải vào hang cọp, anh mới bắt được cọp. Tui anŭn yơh, črê ta đưm dih ñu lĕ anŭn tơ anai. Ñu lĕ tơdah ih kiăng thâo kơđi ñu lĕ, ih khŏm tiăng pui lian. Ih thâo kơđi yơh. Ih thâo yơh tơlơi. Yua hơget ñu lĕ ta tiăng pui lian lĕ. Yua kơ mơguah ƀing črê pê ta tơnap tap biă mă. Ta tŏ pui anŭn yơh, pơala pơđao drơi jăn ta. Tiăng yơh, ruă ruê yơh, tơlơi mă bruă, ƀu tơlơi pih ƀơ̆ng. Anŭn yơh, mơ̆ng anŭn yơh, ta čơmư̆ tui, ôh, pô anai ñu ruê tơ anai. Pô dih ñu ruê tơ dih. Ƀiădah kâo ngă tui wĕ, kâo thâo lăng, lông lăng. Anŭn kah, ñu thâo. Ƀuh tơdah glĕ anŭn, ñu thâo bruă anai glĕ lah. Ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆, tơdah ta ƀu lĕ ôh, kâo kơ tiăng kâo. Hmâo bruă ôh tiăng ta mĭn ñu anŭn. Jing ta đôč đač yơh. Tui anŭn yơh, mơ̆ng tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆n, ta đaŏ laih, ta khŏm hrăm tơlơi khăp yơh. Ta jing ama laih, wơ̆t ană ta hưt, ană ta răm, ăt ta khăp mơ̆n kơ ană ta. Ta pơtô tui, tui anŭn, yơh laih. Bơni ih lu, anŭn mĕt wa, tui dŏ kơ anai sang kơ mơi anai mơdah hăng tơlơi ruă ruê, mrô sa mơi kiăng kơ ană mĕt wa khua mơdôn. Abih bang kơnung djuai mơnuih ană črê pê ta đuaĭ čar arăng, yua arăng tơjuă. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ tơlơi drŏng sah, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng ngă khua, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng kơ mơak đôč ôh. Yua ta đuaĭ mơ̆ng lŏn tơpơngưt, anai anai ñu ƀu hmâo Mi hmâo iâu ta ôh. Prăng kăn iâu ta, Thái anai kăn iâu ta, UN kăn iâu ta lơi. Ta đuaĭ yua ta kiăng pơjing. Ta thâo laih arăng ta đuaĭ kiăng yua arăng kiăng pơdjai ta pô lĕ hiư̆m pă ta ngă. mrô sa ta khŏm gum gôp dăng tơpul ta pô. Ră anai lu ta ƀuh kơ anai. Yuan lĕ ñu plư pơsua ta mơ̆n. Yuan mơ̆ dŏ pơ Thái mơ̆ng čru kŏp, čru prŏ hơnai ñu pơkah pơsua ană Jrai, ană Jrai ta biă mă Yuan ñu ƀu brơi ană mơni ôh. Ih ƀuh mơ̆ Yuan, Yuan ñu brơi ta pơala ƀơi anai, ñu mă Yuan ñu nao čar Mi dih. Ih ƀuh mơ̆ ñu jum ta, ñu jum ta lah. Pơ ta hơnai dăng Jrai ta pô kăn jum lĕ mơ̆. Ha sa arăng brơi anŭn kăn thâo lăng mơ̆, yua anŭn ta rơngot. Anŭn kâo ƀuh mơ̆ng thŭn 2003 anai kâo ƀuh. Ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi ta, mơni ta ñu, ñu thâo hluh biă. Mơ̆ng pă ñu thâo hluh, mơ̆ng thâo hluh mă, mơ̆ng ta hmâo hiăp anŭn mơ̆n. Ta ƀuh rup ñu, ñu ƀuh rup ta anŭn, đưm đă hlâo ƀuh ñu ƀu thâo lăng ta ôh. Ta dŏ truh pơ anai truh ta anŭn mă 2018 ĕ. Ta truh ƀing hlâo kơ anŭn ta ƀu lĕ ôh. 2015, 2013, 2012 anŭn. Ta ƀu thâo lĕ anŭn ta ƀuh lĕ. Mă 2018 kâo ƀuh anŭn ană Jrai pê ta ka ƀu hmâo pô lĕ ôh djru ta pơ Thái lah. Bruă 2023 anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang. Ƀing met wa khŏm dŏ čar Mi dih hmâo djru rai, ha sa brơi, ƀôdah ha rơngot. Tôm ƀu tôm ôh, samơ̆ ta ƀuh hmâo anăn, mơi mơak mă. Tơdah ƀing ih thâo ngă anai anŭn lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai yơh. Lĕ ană plơi pla ta ñu păng prŏng kơ ta. Yua anŭn ră anai tui ih ƀuh anai kâo tơña ih anŭn anai, tui hiư̆m pă lĕ, tui ƀing Yuan anai ñu kơ̆t ñu huĭ kơ ta. Tui ih mĭn lăng. Či ƀơi anai ñu huĭ kơ ta lĕ. Ñu huĭ ta rơgơi hă, ñu huĭ ta mdrŏng hă, ñu huĭ ta lu mơnuih hă. Ñu brơi kơ lŏn čar ta rơngai anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu kơ̆t ñu huĭ. Yua kâo mĭn lăng tui anai, tơdah lĕ ta Jrai ta anŭn tui tơlơi thâo rơgơi kơhnâo anŭn ta ƀu hmâo hĭ, tơdah ta lĕ so, Yuan lĕ so, ta lĕ pơmô tŭ anŭn, hăng kơ arăng anŭn, ta ƀu hmâo arăng ôh. Tơdah kơnung djuai ta, ta tơnap mơ̆n, ta ƀuh hĭ mơ̆ng thŭn 2000, thŭn 2000 kơ, pap ñe. Thŭn 1950 dŭm dih. Laih anŭn truh kơ thŭn 1970 dŭm. Arăng pơdơ̆ng kơ ta hiư̆m pă, ta ƀuh tui mơčeo ih. Trường tí sắc tộc, Yuan lĕ, trường tí sắc tộc ta. Nai Luet lĕ. Nai Luet anŭn. Hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Ăt ñu dŏ hăm plă tơngan Yuan anai kơ lĕ. Samơ̆ ƀiădah anŭn ƀuh hlơi pơjing lĕ, hlơi pơkra, hlơi pơdŏ ta lĕ. Yua mơ̆ng quốc tế ih. Brơi. Yua anŭn anai kâo mĭn lăng tơdah lĕ, ƀing ta lĕ, Yuan thâo pơdŏ ta, mă ñu Yuan ƀu huĭ ta ôh. Yua dah lĕ quốc tế ñu pơdŏ ta. Lŏn ia tui, lŏn ia ta lĕ ñu hmâo sĭt laih. Ƀing Prăng, Mi, ñu djă, dŭm tơhnal, dŭm bruă ngă, laih lŏn čar hrăm ar ta. Yua anŭn yơh, tui hăng Yuan anai anŭn ră anai ñu huĭ kơ ta, tơdah lĕ ta hmâo tơlơi dưi anŭn ta tlah abih lŏn ia ta anŭn ƀing ñu tơnap yơh. Anŭn anai ñu dŏ klep ta hrup hăng phŭn kyâo tôt. Phŭn tôt ih, Jrai mơi lĕ phŭn tôt. Tôt, Jrai lĕ. Ƀôdah phŭn bơnŭ. Ñu sĭt ñu čă lĕ ƀơi phŭn kyâo ƀơi anŭn, ñu čă anŭn, ñu kiăng lŏm phŭn kyâo anŭn tăm yơh. Tui anŭn yơh, ñu lŏm anŭn mơ̆ng tơdah ih kiăng tlah ñu anŭn, ñu khŏm djai pô dih kah ñu djai ñu. Tui anŭn yơh. Anŭn yơh Yuan ñu huĭ biă mă yơh ta ră anai. Anŭn kâo ƀuh tui ƀing anai anŭn Yuan dŏ pơsua ta anŭn. Yua dah abih bang mrô sa. Arăng mơ̆ tŭ ư kơ ñu ôh. Arăng mơ̆ khăp kơ ñu ôh. Ƀiădah ƀing met wa khua mơdôn lĕ găn gao laih bruă anai ƀing ih thâo hluh abih bang. Samơ̆ ƀiădah kâo sơdai tơdah kâo tŭm thâo ôh, ƀiădah kâo hmư̆ ơi yă amĭ ama kâo rơwe glĕ, tơlơi mơ̆ng đưm dih. Anŭn yơh, yua kâo uaih kơ bruă anai, kâo khăp kơ bruă anai. Yua anŭn yơh, kâo jing tơlơi lui kơ plơi pla, lui kơnung djuai amĭ ama ơi yă kâo. Anŭn yơh kâo ƀuh anŭn bruă anai anŭn Yuan ñu huĭ kơ ta anŭn, yua kơ bruă ta hmâo sĭt. Yua kơ bruă ta hmâo sĭt. Anŭn yơh ñu ngă ñu anŭn yua kơ tơdah ñu hmâo tơlơi dưi arăng tŭ ư kơ ñu anŭn. Ñu ngă ƀu kah ôh ƀing ñu anai. Ƀing Yuan anai. Ñu tañ tăm yơh, ñu jing. Samơ̆ ƀiădah yua kơ ñu arăng ƀu tŭ ư, ñu tŭ klem nao kơ ta. Anŭn yơh ñu kiăng lŏm ta hăng ñu anŭn jing sa. Ñu jing lợi dụng đơi jing. Jing hrup Yuan lĕ lợi dụng. Tơlơi yua kơ ta anŭn pơala. Pơala brơi tơlơi kơnung djuai ta. Jing pơphun pơlŏn lah jing. Yơh, anŭn lah. Jing ƀiădah kơ arăng tŭ ư kơ ta. Laih anŭn nă, mơ̆ng ih kiăng laih anŭn anŭn, ñu sơtlah mah ngă ih yơh. Mơ̆ng anŭn yơh. Tơdah ta rơgơi kơnâo mơ̆n nă, ƀing ta khŏm ĕp yơh, jơlan kơ ta pô. Riă kơ ta pô, ta ngă. Ăt msĕ mơ̆ kơnung djuai ayŏng adơi ta. Wơ̆t dah tơlơi truh ƀôn sang, wơ̆t dah tơlơi truh kơ plei pla ngă sat. Ta ka ƀu mơit ôh kơ ayŏng adơi ta mơ̆ng tơlơi truh anŭn. Ta nao mơit kơ arăng hlâo bĕ. Hrup tơlơi ta nao ƀơ̆ng ia jah yơh. Arăng ƀơ̆ng ia phŭn. Hrup ta čĕ kơphê lah. Čĕ ia kơphê. Ia phŭn anŭn ta brơi kơ arăng. Ia jung anŭn ta brơi kơ ta. Ta mĭn lĕ tơlơi mơsĭn anŭn gơ̆ phŭn anai, tơlơi ta, gơ̆ kơ ta mơsĭn ƀăt biă. Wơ̆t ia tal dua anŭn ñu ƀăt tơ̆ng mơ̆, ñu ƀăt mơ̆, gơ̆ mlei mlei anŭn ñu ƀăt anai lah. Anŭn yơh, kâo kiăng tơlơi ruă ruê anai, kiăng abih bang ayŏng adơi ta thâo hluh, mĕt wa, dah anih giăm, anih taih, dŏ čar Mi, ƀôdah dŏ pơ čar Thái, ƀôdah abih bang kơnung djuai ƀing ta. Ta pơgôp yơh. Ta ngă jing sa. Ƀôdah tơpul anai, ih či nao đang anai, nao đang adih, tơlơi ih yơh. Samơ̆ khăp wĕ, ta thâo pơkhăp wĕ. Tơlơi pơkhăp anŭn yơh. Ta thâo đĭ pơyar. Thâo pơjing rai. Sa bruă. Tui anŭn. Anŭn yơh kâo ruai tui anŭn kơ anai ih. Anai bơni ih kơ anai lăng bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang tơlơi mơi ih ƀuh laih, kơ ană mĕt wa, kơ dua kơ anai sang mơi anai rơlê, kiăng mrô sa mơi kiăng ană ƀôn sang ta thâo krăn, kơ bruă ta ngă, mrô dua kiăng hmâo tơlơi gum gôp, mrô tlâo anăm kơdŭn kơ bruă Yuan ôh, Yuan ñu či plư ta ƀu brâo anai, rơnŭk mơ̆ng ih ƀah mơñul đưm dih. Truh rơnŭk Việt Nam thom, lĕ truh rơnŭk ta anai kơ kaĭ mơ̆. Anŭn anai đa lĕ gơ̆n rơnŭk anai, rơnŭk adơi kah jing bruă, rơnŭk pơanăp anai kah jing bruă, lĕ jing bruă kơ ta, lĕ jing ngă bruă kơ ta. Mi mơ̆ ngă bruă kơ ta, Prăng kăn djru kơ ta, ta pô ngă ta pô mĕt wa. Đuaĭ pơ Thái kơ kaĭ mơ̆. Ta ta pô, tui duah UN, ƀu djơ̆ UN tui duah ta ôh. Ƀing ih anăm čruk jơlan ôh, abih bang rơlê pơ tị nạn, hmâo tơlơi mơak ôh tị nạn, tơpul ih nao hyu dlê, hmâo tơlơi mơak ôh dleh lah. Ih hmâo tơlơi dleh kah, ih hmâo ƀơ̆ng, ih hmâo tơlơi tơnap kah, ih hmâo jing bruă. Đa lĕ ƀuh gŭt krŭ ta kâo yua kơ dleh hmâo sĕ huă ñăm ƀơ̆ng kâo gŭt krŭ ta kâo. Huĭ ră pơdjai abih bang hmâo tơlơi djai sel đôč. Bruă kơđi čar ƀu thâo ngor ôh, ƀu thâo plơñ ôh, mơ̆ ih hiăp lĕ ngă yơh. Anŭn. Tơpul apui, ih mă lĕ ih čuh lăng ñu ƀơ̆ng yơh. Yua anŭn bruă ta ngă kaĭ mơ̆. Yua anŭn mĕt wa khua mơduôn plei pla ayŏng adơi, wơ̆t dŏ Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi, lu anih čar pơkŏn brơi ta pơñen. Anăm kơdŭn kơ bruă Yuan ôh. Rŏh ta hơčâo Yuan, ƀu djơ̆ rŏh dơ̆ng ta pô ôh. Kah dah miêt, kah dah oya, ƀôdah đeh đeh, ƀôdah ană čô ñu pơčuih, ƀôdah ñik ñak. Ñu ƀu thâo hluh, ta pap kơ ñu. Yua hơget lĕ? Ñu dăng ană ƀôn sang mơ̆n yơh. Ñu ƀuh kơ prăk arăng, ñu mă kơ prăk đa. Ñu mă tin anai, ñu brơi pơ Yuan, ñu kiăng prăk lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn abih bang bruă. Brơi ñu mă yơh kơ anŭn abih bang bruă ta anăm lui reh kơ ñu ôh. Mrô sa ta thâo pô ta či pô ƀuh lăn. Anŭn mông anai, dua kơ anai sang mơ̆ng anai abih mông laih, mông mơnit mông mơi mơdung dăng hăng tơlơi lu hloh. Yua hrơi anai lơ lăp hrơi čuh mĕt wa, lơ 6, lơ 5, blan 3, kŏ blan. Jing mơi sui mơ̆ wăt bưp ñu anŭn mơi pơtô mơđĭ ruă ruai kơ lĕ dua kơ anai sang mơi. Bơni kơ anai hŏ. Bơni, bơni, tê.